şeyler çıkıyor. Tepe yangın oluştu abi. Gitti o sırt komple yanacak şimdi. Helikopter yetişer oraya bir su atabilir. Rüzgar da çıktı. Atacak şimdi. Bu tarafa değil mi? Allah atacak. Burası belliydi zaten. Bu yanına inşallah gelmez ya. Başka yapacak bir şey yok. Tabii öyle koyuyor. Ha? Bizim altta dolanacak suyu. Atmak zor, dolanmasa mahvolur. Ama hiç fark etmez. Acayip. Bu kadar kalabalık ama erken gitti. Yangın diyor. Öbür tarafa Bak deriye ta tarafa atlıyor bak. atladı abi atladı. He? Atladı. O şimdi orada çok büyük tepe yangın olabilir. Şu öbür taraf çukur çukur sağ taraf. Şurayı söndürdü oram. Nereye? Şurayı söndürdüler. Orası söner abi. Orada ekipler var. Orada bitti bak. Burada geldiğinde bayağı bir zoom vardı. Şimdi orayı bayağı azaldı.
vatandaş olarak şunu söndürebildik biz ya gitse buraya ya. Sen çık kardeşim. He? Biz şimdi vatandaş olarak gitse buraya yapmış seferberlik yapacak. Basit duman olmayan bir yerlere vatandaş birer altından geçiyor, geçiyor eder ya. Ya vallahi tepemden şöyle vuruyor güneş. Yok be, yangın karşıda abi, ben bu taraftayım. Yok. Ya abi rüzgar çıkıyor. Şimdi yolun oraya kadar dayandı. Yoldan bu tarafa atlatmamak için uğraşıyorlar. Ya helikopterler tam yakıtı bitti, yakıt almaya gitti. Tam o arada